Бо чыл болза дөрт ногаан меңгилиг олут-соодалы болза дагда каразымаар тоола чылы болуп турар. Ынчап кээрге болза онзагай чүүлү кандыгыл дээрге, кыс мага-боттуг чыл болуп турар ийин але. Чылдар аайы-биле болза кандыгыл дээрге, 12 чылдың болза бир чартыы кыс болур, бир чартыы эр болур деп турар. Эрткен чыл болза кара пар чылы турган болуп турар. Кара пар чылы болуп кээр, ынчап кээрге эр чыл турган болуп турар ийин. Бо чыл ам анаа ынчалдыр алгаштың, бөдүүнү-биле чугаалаар болза, ниитизи-биле кандыгыл дээрге, эрткен чылга бодаарга, черле бо чыл эки боор болуп тур. Бир эвестиң деңней шүүп көөр болза, кыс мага-боттуг чыл, оон соонда ниитизи-биле болза, черле үезинде болза, черле колдаа-дыр ниитизи-биле, дескизи-биле болза, үезинде болза, чаъс чаар, хар чаар болуп турар. Ынчалза-даа чамдык черлерге алгаш көөр болза, каңнап болур черлер база бар болуп турар. Бир онзагай чүүл болза, ында хаттыг чуурганныг болуп болур деп турар. Ынчангаш болза черле оон база ындыг сезиктиг, оваарымчалыг боор, чамдык черлерге база ындыг өрт-хала база туруп болур деп турар. Ынчангаш болза шупту черлерни алгаш, анаа ниитизи-биле тодарадыр дээр болза, ол черниң туружунуң аайы-биле болза тодарадыр болуп турар. Ынчангаш болза бо бүгүнү болза ниитизи-биле болза тайылбырлап чугаалап орарым ол-дур ийин але. Тоола чылының болза чиге удур чылы дээрге-ле шактың аайы-биле салыр болза, 12 шакка кээрге болза, бодунуң болза ындыг туружунда, эрге-дужаалында чылынче кирип келген деп санаар. Дүжүлгезинче саадап орупкан деп чугаалаар ийин але. Бөдүүнү-биле улус-чонувуска билдингир кылдыр тайылбырлаар болза, ындыг болуп турар. Оон ам чиге алды шакта чыл болза удур чылы болуп турар. Чиге удур чылы дээрге-ле дагаа чылы болуп турар. Думсер дээр эдилге-чазылга кылдыртыр болуп турар. Эрткен чыл болза мечи чыл олурган, пар чылы 12 шакка олурда болза, эрткен чыл алды шакка болза мечи чыл олурган болуп турар. Бо чыл болза мечи болза дараазында болза шакче чыла берген болуп турар. Ынчап кээрге болза алды шакта болза, 12 шакта турар чиге чылдың дужунда чыл дээрге-ле ам дагаа чылы болуп турар. Думсер дээр эдилге эрттирер болуп турар. Ону болза дагаа чылдыг, шупту чылдыглыг, чүгле дагаа чылдыг улустарга хамааржыр болуп турар. Ынчангаш бо чылын болза дагаа чылдыг улустар болза кончуг оваарымчалыг, бир-ле ажыл-херек кылып эгелээрде болза кончуг кичээнгейлиг, эки шүгүртүнүп көөр болза эки. Оон ам бо чылдың удурун эдилгезин кылдыртып аар болза эки. Думсер дээр эдилге эрттирип кылдырар боор. Оон соонда думсерни болза кылдырарда болза кандыгыл дээрге, ында болза ол ёзулалда кылырының аргалары болза аңгы-аңгы болуп турар. Номда бижип каанының аайы-биле болза ында янзы-бүрү, ынчап кээрге болза черле лама башкыларга болза келгеш, сүмелешкеш болза шак мындыг чылдың удурун эдилге-чазылгазын болза кылдырып аарым ол деп, думсер деп ном номчударым ол деп тайылбырлаарга, ынчан башкы кандыг арга-биле эдилге-чазылгазын кылыр, ооң аайы-биле болза, бодунуң кылып эдип-чазап турарының аайы-биле болза айтып бээр болуп турар. Чүге дээрге ында аңгы-аңгы аргалар бар болуп турар. Ында дүрзүлер кылгаш, тыва талгамда дүрзүлер кылгаштың база эдип болур дээн хевирлиг, азы чок болза чулалар-биле эдип болур дээн хевирлиг, ында аргалары дөрт бе, беш хире ындыг арга бар ийин. Тоола чылында болза, тоора чыл кылдыр болза кирип чыдар база бир удур чылдары дээрге-ле кандыгыл дээрге, күске биле аът чылы болуп турар. Күске чылы болза 3 шакта олуруп турар, аът чылы болза 9 шакта олуруп турар. Мынчаар алырга болза тоора чылга болза хамааржыр дээр. Ынчангаш бо чылдыг улус болза кандыгыл дээрге, күске биле аът чылдыг улустар болза база кончуг оваарымчалыг боор болза эки. Бо чылын болза шишит дээр ёзулал кылдырар болуп турар. Шишит. Ында база ол ёзулалды эдилге-чазылгазын кылырда база, ында база янзы-бүрү аргалар бар болуп турар. Ынчангаштың база-ла келгештиң база лама башкыларга база келгеш, кандыг аргазы-биле эрттирип аар, ол чазылганы кылдыртып аарының база аргаларын сүмелешкеш база айтырып аар. Херек чүүлдерин база айтып бээр болуп турар. Оон ам эжеш чылдар дээр болза, 4 биле 8 шакта олурар чылдар, хой биле хаван чылы болуп турар. Эжеш чылдарга хамааржыр, ынчап кээрге болза дунсум дээр эдилге эрттирер болуп турар. Эжеш чылга кээрге эки, ынчалза-даа черле бичии ындыг серемчи херек. Кижиге болза чылы кирип келгенде база кадыг боор чол. Ынчангаш бо чылы кирген кижилер дөмей апаар дээр. Үш эжишки чыл дээр-дир але. 12 шак, 4 шак, 8 шакта олурар чылдар болза эжеш чылдар апаар болуп турар. Бо чылын болза эжеш чылдар чүдүр? Тоолай, хаван, хой болуп турар. Ынчангаш болза тумсум дээр эдилге чазылга кылдыртып аар болуп турар. Оон ам меңгизи кирип турар улустар болза ам меңгизин чардырар болза эки, ооң эдилге чазылгазын кылдырар болза эки. Мева дээрге-ле база ындыг, бөдүүнүн алгаш чугаалаар болза ам, 9 чыл болгаш-ла кижиге база ындыг шаптык моондак кылып бээр болуп турар. Шаптык моондак көвүдээр болуп турар. Ынчангаш болза бо шаптык моондакты болза ам эдип чазаарының база бир аргазы болуп турар. Ынчангаш база ындыг сан-чурагай аайы-биле база ындыг бичии ындыг кады көрүш деп ынчаар чугаалаар болза, чоок болур, билдингир болур боор деп бодап турар. Ынчангаш болза меңги эдилгезин кылдырар улустар дээрге-ле бо чылын 4 ногаа меңги улустар болуп турар. Улгады берген улузувус болгаштың база бичии чаштар база бичии оваарымчалыг боор болза эки, ниитизи-биле эрге-дужаалдыг улус болза черле бичии ындыг чыл бичии ындыг шириин-даа болза, ындыг байдалдар бар-даа болза, ындыг шын шиитпирни болза кылыр болза эң кол чүве деп шак мынчаар чугаалап тур. Немей болза черле чонумга болза тайылбырлап чугаалаарым болза, кижиниң черле канчалдыр алгаш көөр чүве болза, дөмей-ле чуртталгада чүү херегил дээрге болза, эки үзел-бодал херек, эң бир дугаарында чырык бодалдар херек. Үргүлчү черле кижи ындыг эки үзел-бодалдарлыг чурттаары болза эң кол чүве деп бодаар мен. Чежемейни-даа бир эвес силерниң чылдарыңар удур чылдарже кирип турар-даа чүве болза, ону эдип чазаарының аргалары бар чүве. Ынчангаш болза, Бурган башкы болза, бөдүүнүн алгаш чугаалаар болза, сан-чурагай болгаштың болза, үүлениң хамаарылгазындан хостуг болганындан болза, силерге болза дузалап шыдаптар болуп турар. Бистерлер болза бо хүнде болза үүле болгаштың сан-чурагайның хамаарылгазында чурттап чоруур болуп турар. Ынчангаштың сылдыстарның, планеталарның көрүжү дээн хевирлиг, астрология аайы-биле база кандыг-бир ындыг багай салдар бар болза, ону болза эдип чазаарының аргалары бар болуп турар. Ынчангаш болза бөдүүнү-биле чугаалаксап турар чүүлүм дээрге чеже-даа удур чылдарже кирип турар болза, меңгигер-даа кирип турар болза, черле ажырбас. Кол-ла чүүл болза эдилге-чазылганы кылдыртып аар. Ынчангаш ону кылдыртып аарыңарга ам эки үүле-түңнелдиг болур ийин. Немей база бир тайылбырлап чугаалаксап турар чүүлүм дээрге-ле ам Шагааның болза ам бо хүн болза ам инек айы, инек айы чоруп турар, инек айы дээрге-ле Шагаага чедир бир ай дийин-не. Ол бир айында болза бистер болза ам белеткенири-биле бүдүү айы кылдыр болза, шак мынчалдыр болза, бүдүү айы кылдыр санап турар болуп турар бис-ле. Даштыкы болгаш иштики талазындан арыгланырывыс болза эң кол чүве болуп тур. Иштики талазындан дээрге-ле ам сагыш-сеткиливисти база арыглап аарывыс болза. Келир чылче белеткенип, келир чылче кандыг сорулгаларга белен боору, ону чедип аарының аргаларынга болза шаптыктап турар багай үзел-бодалда болза арыглап кааптарывыс болза эң кол болуп тур. Оон ам даштыкы байдал дээрге-ле ылап-ла бистиң болза оран-сававыс, бай-байлаавыс, өнчү-хөреңгивис дээн хевирлиг. Ынчангаш чурттап турар оран-сававысты болза эки арыглап аштап аар, Шагаага болза белеткенир. Бо айның иштинде болза, бүдүү айның иштинде болза арыглап аштаныр болуп турар. Оон ам Шагаага чедир болза белеткенип, кандыг-дыр үүжевисти болза мындыг харбачаны болза чазып белеткеп дээн хевирлиг мындыг, Шагаага болза аштанып-чемненип байырлаар, чаа үнүп кээр чылывысты болза уткуп аарда болза мындыг белеткенип эгелээр болуп тур бис. Оон ам инек айы, инек айы ам адакталып дооступ турар үеде болза ам ай чаазы-биле болза 29 шаада болза сор дээр ёзулал кылыр болуп турар бис. Сор дээрге-ле болза ол эрткен үениң болза ындыг, эрткен чылдың болза хай-бачыдын, шаптык-моондаан, дооразын болза арыглаар болуп турар ийин але. Ай чаазы-биле 29 шаада болза. Бо чылын болза 19-туң хүнүнде болур болуп турар. Ооң соонда ам 30 чаа дээри бүдүү хүнү, оон дараазында үнүп кээр хүн дээрге пар айы эгелей бээр. Пар айында болза ам ак ай дүжүп келир болуп турар. Шагаавыс болза дүжүп келир болуп турар. Бир айның иштинде болза ам черле кандыгыл дээрге, улуг улуска болза бараалгап, черле ак кадаавысты сунуп, чолукшуп, ындыг хүндүткелди болза көргүзеривис болза база эң кол чүве болуп турар. Улуг улус болза чолукшуп барып турар үеде сүмележип, черле амыдыралды көрген арга-дуржулгалыг улус болза чаа үнүп кээр чылда база черле частырыг кылбазы-биле дээр бе, мындыг чуртталгага болза ындыг баш бурунгаар ботка шаптык-моондак туруспазы-биле арга-сүмелиг улус база черле ужуражып, сүмележип, чолукшууру база эң кол чугула болуп турар. Хүндүткелдиң демдээ-дир ийин але. Чолукшур дээрге-ле ам хүндүлеп, улуг улустан база кежикти дилеп дээн хевирлиг шак мындыг болуп турар. Ынчангаш болза бо бүдүү айы дээрге-ле ам Шагаага чедир айывыс болуп турар. Шагаа дүжүп келирге, үнүп келир пар айы дээрге-ле ам ак айывыс болуп турар. Ынчангаш Шагаага чедир бүдүү айы, Шагаа соонда чаа чыл үнүп келирге болза ак ай. Ону черле утпас болзувусса эки. Ак ай дүжүп келирге болза, черле боттарывыс болза шагаалап, саңывысты, саң дээрге-ле ам арыглап, кодан-чуртувусту болза арыглап уткуп, оон соонда оран-таңды, чер-чурттуң ээлеринге болза мындыг өргүлде чажыывысты болза кылып, шак мынчалдыр болза чалбарып уткуур болуп турар бис, чаа чылывыс үнүп келирге. Чүге саңны дүне када чонувус салып чораан дээрге, ада-өгбелеривис ооң мурнунда болза хүндүс шагаалап чораан ийин-ле. Саңын-даа салып турар үеде дээрге-ле хүн үнүп орар үеде салып турар. Даң бажы шара хире, даш бажы сарыг шокар турар үеде деп турар үелери ол. Ынчангаш болза чаа чылывысты уткуп, хүннүң херелдерин болза уткуп, ынчалдыр шагаалап турган. Чүге ынчалдыр дүне саңын салып турган дээрге, шажын-чүдүлгени, ёзу-чаңчылды хоруп турар үеде, улус көрбейн турда, 3 шак 40 дүжүп кээн соонда-ла, пар шагга кирип кээрге, пар айы дүжүп кээрге-ле, чаа чыл, Шагаа үнүп кээрге-ле, улус көрбейн турда баргаш саңын салып чораан чүве өгбелеривис. Ынчангаш ол чаңчыл ынчалдыр артып каан болуп тур ийин. Ам бистер бо үеде болза мына-ла ам чазак-чагырганың-даа талазындан болза ындыг деткимчени берип турар үе болуп тур ийин. Ынчангаш шын дүрүмүвүстүң аайы, тыва чоннуң ёзу-чаңчыл аайы-ла болза кандыг дээрге ам, бээр болза ам черле даң бажында болза салыр кылдыр. Ынчалдыр бичиилеп, чылдан чылче эдип чазап баар-ла айдарывыс ол дийин. Кол-ла чүүл болза ам каң дег кадыкшылды, чедиишкиннерни, салган сорулгаларыңар болза ам черле бүттүнерин, чаңгыс-даа чигзиниг чокка болза ам бодап чоруур бодалдарыңар болза ам ала-чайгаар боттанырын болза өрээп күзээр-дир мен.